August ni 7, 2026, Inrinni, Zirtawpni kan lo thleng leh ta a. Vawiin hi Sabbath ni tana inrinna ni a nih. Tukin zing dar 5 leh, ni lo, tukin zing dar 4 leh minute 50 ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 58-a ni a tla ve leh thung dawn a nih. Nimin lam Aizawl ruah sur ni lenga sur buan buan lem lona a tla reng mai ti la a sawl awm lo ve. A thingtlangah chuan ni se arpui no hruai lai pawh khawlai an chhuak ka ring. Tin, ar te pawh chhiar a awm reng lovin an chhuak ang a, ruah an do huang. Chu chu ni lenga ruah sur chuan ar hian ruah an do ṭhin a ni, an ti alawm. Tunlai Mizorama thil thleng lar tak, rapthlak tak mai chu Bung Mualṭhuam North Haulung bula mi, chulaia nula kum 15 mi vel, pawl 10 zirlai rawng taka thah a nih thu hian, hi a ni awm e. Hi hian Zoram a deng chhuak a, lainat lo kan awm lo ti la a sawl awm lo ve. CM meuh pawn tawrhpuina a chhuah a, minister te leh MZP, MZU, MSU, MZU te kan tih chu, MSU te, MHIP tih te a hrang hrang khan an ziak a, tawrhpuina an ziak a ni. Police te pawn theihtawp an chhuah ang a, titu man chhuah ngei an tum a. Nimin tlai lama chanchin YouTube lama rawn chhuakah chuan rinhlelh man an nei tawh tih te a awm a. A tisualtu kha man chhuak se, hrem ni se tih kha mipui duh dan a ni. Nang eng nge ngaihdan le? Misual thi tlak kha Lal Isuan min chhandam tih kha i hre reng teh ang u. Tih lai kha kan zep tel ṭal teh ang. Tunkar a kan zirlai thupui kha thlarau thilpek te tih a ni a. Kan chang vawn kha hmangaihna hi um zel ula, thlarau lam thilpek te pawh chak cheu rawh u. Amaherawhchu thu inhrilh theihna tur lek phei chu chak lehzual rawh u, a ti a. Tichuan thilpek hrang hrang kan zir chho ta a. Chung chu a ngaihnawm viau mai a ni, thilpek hrang hrang kha. Mahse, Lalpa hmun khat vek a ni tih kha hre ta ila. Tin, mi hrang hrang kara inpumkhatna tih te kan zir a. Mi hrang hrang kara inpumkhatna leh pawimawh zia kan zir chhuak a. Tin, kawng ṭha lehzual kan zir a, chu chu hmangaihna a inpumkhat turin kha ka kawng ṭha ber a ni e tih ang deuhin kan zir a nih kha. Tichuan, ṭawng hriat loh te kan han zir a. Ṭawng hriat loh hi eng nge ni kan tih chuan, ṭawng hriat loh a thil sawi nawk nawk chuan a hrilhfiahtu awm a ngai a ni. Awmze nei lo a tawngpawng rak mai mai, sarak mai mai kha ṭawng hriat loh a ni lo ve tih leh, a ṭul hunah Pathianin ṭawng hriat loh min peng a, ṭawng dangin thu kan la sawi ang, zirtirte hun laia ṭawng danga thu an sawi ang khan tih te kha kan zir a nih kha. Niminah khan hrilhlawk thilpek tih kan zir a, ngaihnawm em em mai a ni. Vawiinah chuan Zirtawpni a nihna angin kan zirlai kan khaikhawm ang a. Kohhran member te hi Lalpa rinchhana hnathawk turin kal chhuak rawh se, a ti a ni. Kohhran member kan nih chuan Lalpa rinchhanin kal chhuak rawh se. Tichuan, anin a lo kalpui ang a, mite chu an sualna hriattirin piantharna a chantir dawn a ni. Lalpa hmingin kal chhuak sela, tichuan anin a lo kalpui ang a, mite hnenah chanchin ṭha a lo hril a, piantharna a chantir dawn a ti a nih chu. Pawimawh hle mai tih ru. Tin, chanvo hrang hrang a awm a. Mi ṭhenkhat chu bang lova ṭawngṭai mi te an awm a. Tin, thuhril thiam tak te pawh awm a ni a. Tin, a ṭhenkhat te phei chu Pathian thu hrilhfiah thiam riau te an awm a ni, a ti a. Tin, Pathianin finna a pe a, mi pakhat hnenah, tin, mi dang hnenah hriatna a pe a, dang lehah chuan rinna a pe bawk a, nimahsela an zavaia hotu chu pakhat a ni, a tih thu kan zir a. Mi tumah hian hna ropui tak thawk thei ve lova inngai, hna thawk thei ve lova inhriat avangin ring lovin an kut an kuangkuah mai tur a ni lo, a ti. Engmah ka ti ve thei lo, kei chu, ka peih lo, ka thiam lo, ka zak, ti tur a ni lo ve, a ti a ni chu. Thei tawpin kan thawk ve tur a nih. I thaw thei apiang chu inngaitlawm tak, tih tak zetin leh hmangaihna nen thawk ang che, a ti. Kan thaw thei chhun kha thawk turin min duh a nih. Mi hran hran hnena thilpek chi hrang hrang pek a nih chhan chu mi thianghlimte tih famkim nan te, rawngbawl hnathawh nan te, Krista taksa siam ṭhatna tur a ni tih te kha kan zir bawk a. Tichuan, kan hmaa hian harsatna eng eng emaw a awm reng dawn a, nimahsela, kan hruaitu zui mai tur kan ni a. Kan harsatna te chu inpumkhatna kut insuihin kan hmachhawn tlang zel ang tih kha a khaikhawmna atana a rawn zir a ni. Tah hian zir zauna thil tlem te te a rawn zir a, chhiar teh ang. Concert lian taka i kal tawh em? Tum khat chu kan Lunglei kal hawng Hmuifang tlangah chuan lo concert a. Tah chuan, heta kawng dungah motor kan dah a, ri dup dup a, motor kal kawng dung pawh ri dup dup mai a, ho kal ve chhin ang u kan ti a, kan unau ho leh kan tu, kan fate nen kan kal ve a, sound box hi pyramid chen dawn mai hi an tiang vum nuk mai, lian pui pui hi. Drum an rap ri, ri dup dup mai, bass nen thin hi a nghawr su dup dup mai ni. An zai kha chu, khatiang kha chu zai thiam a thiam lo huam tawh lo, reng ang pawn zai se music khan a hruai vek tawh mai ni. Khatiangah khan music tumtu, kha ho khawihtu kha an awm ṭhin a. Chung music tithiam ho khanin orchestra an ti a. Chung ho chuanin a ṭhen chuan phenglawng te an lo tum a, ṭhenin keyboard an lo play a, tin a ṭhenin bass guitar an lo per, ṭhenin lead an lo per a, tikhan guitar an lo per bawk a. Khatiang khan tawtawrawt ham te an awm a, chi hrang hrang kha hmanrua an ni a, violin te, cello te. Chutiang chu inchawih taka tih chuan rimawi mawi tak a ni a. Mahse, chutih lai chuan music tumtu pakhat khan, entir nan violin tumtu khan, violin te chu a nawh khan a ring vak lo a. Tawtawrawt, tawtawrawt tih te kha a inthlau viau a ni tur. Mahse, ani khan, "Ka peih tawh lo," han ti ta mai se, music kha a buai vek dawn a ti. A ni lo leh, drummer khan ring mang khengin an vaw ringawt mai se, volume sang tak nen. Bass leh guitar dang te ring thei tawpin ti ringawt se, kha khan music dang kha a lan chhe vek thei a ni ti a ni. Chu chu orchestra-ah chuan music bungrua ṭul lo bik pakhat mah a awm lo va, a ti a. Tiang deuh lek hian Paul an ti hian a rawn sawi a. Hetiang deuh thu dik tak hi sawi chhuah nan tehkhin thu a hmang a. Kohhranah chuan member tin te hi thlarau lam thilpek eng emaw tak kawltir theuh kan ni, a ti a ni. Kohhranah chuan eng emaw tak kawltir theuh kan ni a. Thusawi thiam tak te an awm a. Sum enkawl thiam riau mai te, tin zirtir thiam bik riau mai te, thil siam thiam te, thu ngaithla thiam deuh mai te pawh awm a ni. Ngaithla peih deuh mai te maw. Tin, chutih lai chuan khang ho karah khan anmahni talent lang vak lo, mahse background-a pawimawh em em si khan awm ṭhin a. Inkhawmna te, mic control tu te hi pulpit-ah an rawn langsar lur ve ngai lo. Mahse, hetah thusawitu thusawi kha, thusawi kha mic a hlat deuh chuan, hetia a awm hlat deuh kha chuanin volume an lo ti ring deuh a, a hnaih deuh kha an lo ti zawi a, tikhan an khawih ṭhin a ni. Zaithiam pawh chutiang zelin an zai lai khan, helaiah singer an zai, helaiah part petu khan a part pekna mic kha lo ring deuh bik a nih chuan, tikhan lo ti zawi, hetiang khanin a control tu khan an lo buai em em ṭhin a ni. Langsar lo kha awm lo, pawimawh vek a ti a nih chu. Thuhriltuin pulpit-ah an sawi dum dum lai khan, helai lo enkawltu khan, tikhan an lo nawr a, an her a, tikhanin ṭha takin khawm an kaihruai thei ṭhin a ni. Pawimawh vek kan nih chu. Chutih lai chuan thuhriltuin thu sawi khan ngaithlatu lo muthlim mai mai se, thusawi khan awmzia nei chuang lo a ni. Muthlu ṭhup mai sien la. Ṭum khat chu Serzawl, West Serzawl kan tlawh a. Sabbath ni a kan tlan thla a, chaw hma deu a kan ei a. Khua lum si kan zu thleng thla a, Sabbath school chu kan la harh fim deu kan han ti thuai thuai a. Divine service-a thu an sawi ta a, kan upain thu an sawi a. Ta chuan kei ngei tiamin a kal zawng zawng kha kan lo muthlu vek mai a. Thutupa khan, "Kal leh hunah chuan thu ka va sawi tawh dawn lo e, aw, in muthlu vek ringawt mai a," ti a ni. Chu, thusawituin thu sawi thiam eng ang mah se, kan muthluk si chuan awmzia awm lo a ni. Thusawitu leh a lo ngaithlatu kha kan inchawm tawn tlat a ni. Chuvang chuan thusawi thiam chuan mi an muthluk deuh dawn chuan, eng emaw tehkhin thu, thianghlim nuihzatthlak deuh hlek te mipui an ti harh ṭhin a ni. Mi an muthluk loh nan a inveng tawn tur khan a duh ṭhin a ni. Pawimawh khawp mai tur u. Chanvo pawimawh bik a awm lo ve, a ti a nih chu. Tin, zirlai thupui tuna ṭhen hran hrang hrangah khan a pawimawh ber a hriat chu kan thilpek kawl emaw, kan rawngbawlna emaw hi chu eng pawh lo ni se, kan ngaih pawimawh hmasak ber tur chu Isua a ni, a ti. Talent hrang hrang neitute khan thusawi thiam, sum enkawl thiam, zirtir thiam, thil ṭhian siam thiam leh thu ngaithla thiam a hrang hrang pawh ni ila, khami na kan ngaih pawimawh hmasak ber tur chu Isua Krista a ni, a ti a nih chu. Pawimawh hle mai. Thlarau pakhat thilpek tam tak a ti a, chung chu thuamtu chu Pathian a ni, a ti bawk a. Taksa pakhat a peng tam tak awm thei ang hian, Pathianah chuan thil tih hrang hrang, talent hrang hrang nei mai la, kan insuihkhawmna kha Pathian a ni tih kha kan hre tur a ni. Kan thluak hi taksa enkawltu pawimawh lutuk mai a nia. I kephah hmawr in han perek in rap ta emaw, i zai palh a, fanghmir in seh che emaw, eng emaw, rul a chuk emaw pawh ni se, a na i hriat, tia tira na i hre nghal lo va. A kak hlawih pawh che na i hre mai lo. Mahse, tikhan rang lutukin thluak an hrilh a. Thluak khan a na ni tih chu hriattir nghal a. Khan na kan ti ta a ni, an ti a ni mithiamte chuan. Chuvang chuan, taksa peng tam tak awm mah sela, Pathian hi min control tu ni tih kha kan zirlaiin mi zirtir a tum ṭhenkhat a ni a. Greek ho hianin Pathian Apollo an nei a, chu chuan a rawn pawl ṭhinin an ngai a. Tin, ṭhenkhat phei chuanin, hrilhlawkna aṭanga an thil dawn leh an Pathian hnen aṭanga thuchah eng emaw dawngin chu chuan rawn pawl ṭhin riau te inhriatna an nei ṭhin a ni, an ti a ni. Tin, Pathian nena inpawlna neihtir thei zauthauna lam hawi thil te pawh a tam hle an ti a, chu khawvel thilah khan. Chuvang chuan kan zirlai chuan thilpek pakhat, thlarau pakhat thilpek tam tak a awm a ti a, thlarau pakhat a khan thilpek hrang hrang a awm thei a. Tin, a pawimawh ber hriat chu Paula chuanin Isua Krista a ni tih kha a rawn sawi bawk a. Kan khaikhawm thuak thuak anga kan zir vek tawh a nih vangin helai hian hei kan chhiar teh ang. Tuna finna te, hriatna te, tihdam theihna te, rinna, thil mak tih theihna, thuhril theihna, thlarau dik leh dik lo hriat hran theihna, ṭawng chi hrang hranga thusawi theihna te, ringtuten malsawmna an lo chan tlan theihna tur atan vek a ni a. Khang zawng zawng kha ringtute malsawmna chan theihna a ni a. Eng thilpek mah hi a dangte aia chungnung bik a awm lo, a ti a ni. Thusawi theitu kha a pawimawh bik reng reng lo. Rinna chak tak nei mite kha a pawimawh bik chuang lo. Ka ti ang zel kha, dang zawng zawng pawh kha a pawimawh vek, ka inang tlang vek a ni. Kohhran member tinte chu an hausa emaw, an rethei emaw, sal an ni emaw, ni lo emaw, hmeichhia an ni emaw, mipa an ni emaw, intluk tlang leh hlutna nei tlang vek kan ni tih hi kan hre tur, kan hlutna kha inang vek tih kan hre tur a ni, a ti a. Tin, helai hian mi pakhatin a sawi chu, a ṭawngṭaina khanin, ramsa ni lovin mihring zawk a lo pian avangin ka lawm a, hmeichhia ni lovin mipa a ka lo pian avang leh hnam mawl leh kawlhsen tak ni lovin Greek mi a ka lo pian avangin ka lawm e, tiin Socrates-a ṭawngṭaina ni an sawi hi a lo sawi chhawng a ni, ti. chu. Chu mi chuan eng maw sawi, hmeichhia ka ni loh vangin ka lawm e, te ti Pathien hnena lawmthu lo sawi ni chu. Mahse hmeichhia hi khawvel hian a ngai pawimawh em em, India phei chuan hmeichhia hi a ro em em, a hlut em em a ni. Kan president pawh hmeichhia a ni ngat tawh a nih hi. Mizote erawh chuan hmeichhia leh chakai sakhaw nei lo te kan ti a. Hmeichhia te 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 kan ti a. Hmeichhe finin tuikhur ral a kai lo te kan ti a. Mahse, tunah chuan hmeichhe fin hian tuikhur ral a lo kai teh meuh tawh a. India President pawh hmeichhia a ni ka tih kha. India ram Prime Minister pawh Indira Gandhi kan nei tawh a ni lo kha hmeichhia kha. Tin, eng nge ni, khulai West Bengal vela an Chief Minister ni rei deuh te kha, Mamta a ni kha, khang te pawh kha mi nasa, mi thil ti thei tak kha an ni zel tawh. Tunah chuan man Bible chuanin mipa leh hmeichhia hi thliar hrang lo turin min duh a, intluk tlang turin min duh a ni. Hmeichhe dah hniamna apiangah ram a changkang thei lo an ti a ni. Hei Muslim ho te hi ngatinge an rawng an changkang lo em an tih chuan hmeichhia nawmsip bawl nan chauh an duh. Fa neih nan an duh. Mahse an hmusit leh tlat. Engah mah an ngai lo hmeichhia hi. Al Qaeda tih ho phei chuan hmeichhia hi an ngaisang reng reng lo a. Mahse hmeichhia aṭanga piang an nih te hi an chhut ngai lo a ni maithei. An pawimawh zia hi. Kha vang khan kan zirlai chuan mipa leh hmeichhia intluk tlang turin min duh a ni. Pathianin mipa a siam khan vaivutin a siam a. Hmeichhe pakhat thusawi chuan, hmeichhia chu saruh a siam a si kan ni, nak ruh a siam kan ni a. Kan rilru hi a ro rum bik a ni, a ti a ni. A dik khawp mai tur hmeichhia hi respond la huai tih te kha kan sawi kai a nih chu. Awle, vawiin zirtawp ni, Inrinni ni a, vawiin tlai ni tlakah Sabbath ni a thleng dawn, chawlhni a lo thleng dawn a. Krista zuitu dik tak Kristian te chuan kan Bible-a chawlhni tia ziah Sabbath ni hi ser ila. Sunday ni erawh chu chawlhni a ni lo tih kha hre chiang leh zual ang u. Bible-ah chawlhni tia ziahna pakhat mah awm lo a ni tih te kha i chiang leh zual ang u. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.